Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Badingolu ngali kontong alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. Badingolu afele mutanan koteke alnal badi malo mo jamme jilanko jato mutanan koteke nga ala tentur nyala mi yalanka seniata ando ngabe chikaling santo mbe Allah subhanahu wa ta'ala tentula ka toma tentu koteke fusinya saba kunun nembuta ka diamu bi fara alhamdulillah ati ala kilon lem bula fa fele mutanan bi koteke pour ka diamu wo kama badi ngolu ala tento kola setenturo ke molla mili ala ko e kallamo e jamme jilanko jato momo kallamo e ka kumota isondo mole ke lamo fanani hakilo lambe tentula mbe jaila alhamdulillahi rabbil alamin kabira ngatenturo murundi mari masatalla kan kote ke fusinya saba bi fana fele mutanan kakacha bayri ngalon ne ko sama iko jane komisiono iko sama lebe fintila nang kanaka etindi banko dingol la president jamme banko na fulo itolla foroto ikaya tinya nyamin woto ko kan mambalang ye fintinang ye diamu dunia de komin ka fale nyamin momo ni la kunna mirolo mu edung nte jamme jilanko jato kamin fale sako APRC dingolu momo na la mirolom ani momo hakilo danta damin non bayren alale darita jongo bela ay hakilo sumandangolu man na kanyang woto jongo be selongola iso songola fana jane komisiono iko samale be fintila ka etendi banko dingol la president jamme banko na fulo ay kasararo min kala il to la forote iko samale abe fintila nan kana ka fo moli fine nsonta problem tala is a fintina nole bayring abe damin teng itollel be marering itollel be sembo fanala bare fana ntolu banko dingol fana mili yalon kon sonta andul lafta to nyaaye sabati ay tunyim banko kan nte sonna ngaje ko jenko nin tilimbal yae tama banko kan coming kafiri banko walla ka jenko nin tilimbal ya ko tama ndi coming banko kan misilmete je ntolte sonna wala andun ta taala specially nin tolmo APRC dingol lelti coming kan fan kumande nyamin woto na nyin kuma kan o kan mbe diamula nyin kan ko democracy tole min fo ko kan ntolbe diam ko democracy kilin wala kan because wo democracy kilin wala right din tolla fana nga fintinan ning atra ko kuma kan be fintile tolla ko moto follow kela ko molu bay ning atra kuma kan fintita mammilta kela ko molu bay follow ngalon ne ko ila fintonan be because hanin kabire be ila kol no makay tolbe la kol la itol kam fo ko president jamme tinyaro kele manta do la do follow de iko president jamme le tinyaro ka banko ko dole tinya bare kabirin kila alayhi salatu wassalam la wato kuma sin kilin wode anene bugo wota edun ya sata nga sata ngamera kiti tela fana asondomo ka tenku woleto aniyo ka sewo woleto ay kitiyo te coming luwa ya fanyame ani silo sontala nyamin hani islam dino to anin dina o dina bare motina ay kumo sinkilimo fo dro kiti kunto kala nyimu problème oleti na mo finkunda hanin na futu bungol kono fang nyimu problème oleti je ninke musu saba sindi wala nani wala fula alla fita kilimo la katambi doti ning atara ko wondongo nying mala moleti mi yalan ka malla fala bake ala vitamin na nin jama wo musatar late na sataro ke o nin wo sataro ka dron aka kumo sin kilomita aka kitiyo tay andung yankan katibabe nyato woto molu se hakilo to ka kumo sin kilomita ka kitiyo tay badi ngolu nimboto o fannala ngadunga jube jandin jane komisiono bina itolni la nyin kaytol bina ka fako president jamme nyin netinya follow president jamme nata ay gambia bankota 1994 ay bankota bari atelo bankota wucho kono gambia no fon la balobe nyaadi le follow kabirin na safaro la bundala kabirin na dammalo kabirin karango bundala londo la yurwa kabirin silo la fanala kabirin molu fon la kudingo fon la fannato
because ngani kalamta ko president jammela na ntelafta jane commission o yinyi fonye ko president jammela na ay jelle tara account kono ngamira janding itolbe kuwa ku kala nyinem kuma follow de itol nyanta mi follow eten la molla ko president jamme de anatale ay banko ta nyi lunkar la nyi wati kare bara ay nangam le tara ranke so kono banko bela ranke so ay nangam le tara je ngamira ni kuma follow wala itol sinela kuma kan to male be milla la kuma kan isina wol fena de ni nata wol fe hakilol hakil malu se hakilo ta ay kuma nyin ya sonsong ya jube ka kuma passoir to nyaabe laare min tole adin fan yaabe laare fanna jumala to jane commission o finti ya fo molie ko president jamme nata ay nyinde tara aranke so kono komi tol kamin fo iko president jamme la ta kola ay bankola na flow mintinya wala state fund ay tinya rom ke state fund la karola follow wo state funding jandi tolbo tinyarol be fola itolba fola ko ay bankola na flow tinya bankolo na flow ay tinya ay nyin na tinya follow ni na de diamte la fannalu bela yemin fo wo jane commission kilin wal kana janjande al sibang al damal pet aliya nyonyinka atole min be bajonyo kam president jamme min tinya ale nyonyinka follow silo min bota ka birim birikama kata fonyi foka na kifo base jelle ya doku aliyo hapo konti aliyal nda fongoy jena jelle o silo doku ani fengo fen dunda o silo la ko kono ani fengo fen ketaje ka silo nyarandi walla ka silo ka tema fara ani kudolu ni silo nyina tenkunduro ana silo nyina namayanyin aliyo be konti aliyo fana jenkende aliyal ndi karala ajane commission kilomode ni wo botaje foni basse silo botaje alna nan koteke jane commission ala fo gambiano le ko bara bolon kono silo aliyo fana jube president jamme jelle ko ay jelle dundi wo ko do la koto kabin bara kata fo bolon kono ay jelle dundi je wo silo kan miliketa je jellel dunta je ali o fana be konti ali alande karala den nali o konti ali alande karala sai nga kamata kufula botaje kabirin birikama fonyi basse silo ali o bondi jele ale bara bolon kono silo bondi je ni wo botaje alni fana calculate alla kontiro kono kabirin president jamme nata ay high school jelle taraja atela na wuchon ning ala bojang ay high school jelle tarajang ay jelle lo ayo high school mi lo jello mo high school jelle dun taje banko be aliyo fana konti aliya landa fangoy aside den mba lonna le ko tonya nyulu ipareta tilingonin tonya e sabati ngam falete nalke konti alena kote ke kabirin atebina ka bankota lopitan jelle be bankokan abe kumala bake ngalong edi wo loptanol fana loptanol be lopitan ya lo jelle la ni hospital alota jelle la aning atela lo hospital ni na lo wucho tema boro nangam jelle dunta wo loptanol akoto jelle dundi je wo fanase kumaya bake pour gambeno le ya long nyul be musim fallet milia long ko atole ko no manyame nal nata nyin ngol la kan gambeno be satisfy la ko la even the mighty APRC la militanol e be satisfy la ko la bara ni ko wate e kumo sinkilingota e ka kumo sinkilingota e ko be kitiyo telala andu mol nyaabe le hakilo be tenkundin ku manke mol la nyamatite mol kono ite ke mira tumando ite la kilo danta damin do ta wilta wolto kata bare nite ko e ko samanan ko ma diate te nyamin yekiti yo tey andu mollel nyaabe kan mollel tulo ke la moy mollel kete jube wobe yo mbala ba kele de kanyo nyaaku tilbula kunte ba e ko be mo nyaakula ni ale nyumbe konti sai ala konti jelle be tularan keso kono folo
min ka fale nyamin tiliwonin tonya wala nyanta tamala Gambia banko kan badin Gambian ko tiliwonin tonya tama Gambia banko kan bi nga kibarol mil soto kuma kanol mil ka di President Jammeh wala Gambian National Assembly bunkuto lo itolu fangol la député ka yanda damin ke pare kata si bungo min kono President Jammeh la Mansakunda ya lo wo bungo lo ta jelle la anin député mil ba kono aliya appreciate le wo bungo be nyamin atolu Mansakunda bi mil be siring bungo nyimbe lori nyamin aliya appreciate le falma appreciate nalia appreciate andu ngalo nalia appreciate le because atolu wo député be alataroje fo bi monene mallo ka fako munana nyimbul sifabe lola jang woto ngalo nalia appreciate le ko President Jammeh la nyimbungo lode o mu ku kende balati wo bongo lota jelle la ala contrat ko be anen min be dun taje jane commission alnyin fana be calculate aliya bondi alla ko dode alko President Jammeh min tinya mo mbolla de mo wonno fo atole min be calculate kay wala tinya nganyil min be konta lafta aliya bondi wala kono kala jenkendi karakeli ni National Assembly fana alota jelle la kala jenkendi bare APRC dingol komi ngamin falen kale ko tonyalo mo alala kerolo mbu Baba Jawara fata ata President Jammeh mantra banko kan ha sonta wala atata la ko dirin ko la Baba Jawara fata itata kata ka CDA ibe diamuna la ko la mo kilinne lota wala Baba Jawara fango dinketi wala lota adiamuta a tenturo di President Jammeh la fine sonta la andun kontanta la ko to ba bare wondol miliyalon ko sita je imala kumo fo imanka chala kula ntolo nga jele ko hani ala ya wol manke foroti te foro ya julo jonola andum tolo be kontan la bake ka jeko niyaje bi Baba Jawara be bade dula sutala dami yalon ko tol ko jele be tiate tol fe alata ko la jumalo mo President Jammeh le je do ku foje keta nyabo dinkirati wala yatin nay Baba Jawara ta ka bade je komi tol yaji nyamen ko jele be tiate tol to aning fana niaje bi diplomatic passport ko be kering adunta nyokono banko bebe dundi nyokono diplomatic passport niaje mbe futala fo diplomatic fanka kumandi kumo nying diplomatic aka kumandi follow passport nyi niaje be dokula tadulale betela silo le bala kata ndamena wala mintodi wala Banjul International Airport oti mol ka fintini jelto la gane commissioner fana ali Banjul International Airport jelle ya doku jellomu allo fana bondi alla ko do ko na lemin konti ko President Jammeh wala tinya allo ko do nyingale min be konti allo fana bondi je aning extensional milketa airport to aning face kutol mil nata fana allo be kafa kan jellomu anin kukuta jelle lata kol kan allo fana be calculate mballon nale nale ala banku dingol nyako to ten rong banku dingol ba jele ko to nyanin tilimo nata badin Gambian ko lu ne yajem fintita nyin sila dollar samale tol bina fintila ka afmo le nyin edum APRC dingolo alitaria battle ka confuse wala Allah number one problem to wo malla problem wal general ntolle be man sayala yeng oppose 22 years imam fasin tol sanji fula dolu kala fike fang fasinde nyina kan diming APRC dingol la ko edum nale kumo moy alkataria panic la bakele bare wo mu folotol di thanks to the Almighty Allah bi jamano albele ju sobe jare kak because mimmu wala nyinti ko aliyaje le ko sanji fula fonka don saban jango kono e ka mim be fo fan yalo because nga moje janne mi yalo ko nyak la sinde wala ka tarala atulo ka muta motolo out miro alota e kali kadel bita President Jammeh kabala nan kataka chitindi ngamira lota ngang nyin calculate ko President Jammeh la Muhammad fango anate itemo be nyaadi le nga wala folo calculate jandin kamera President Jammeh la Mariam la kata fala musola kata fo President Jammeh fa nim mol sene yateti dunia song ya betu ala bulu alalam kun fa kun mario di adel kala ko sumang nyamen diata e jomman ku not jomman ku noje andun jon fanate ku no la je ngani fewol mil be kontale ali wol be calculate nyul be ale na fo mole jellomu
sayang atolla kodo ale min kon tembe nyin kumo sen kan pour ali ha understand no atole min be kon tikay wolati nya sayang nale o be kon tisal na fintidana nganyi mil kon tale fana ale na wol fana calculate ale o bondi atollo kodo kono alkay min tinya ale o bondi jeba adum temin kadi amale latal ko president jamme nata ka nyimbanko ta wati min na fente aranke so kono because kunu ntol nga jele min be kerin Gambia baluwo mi sifa be kerin Gambia nga kalamuta sandola wente fa ngotara do yare ninu then I was a young boy manke wo big kambani ba cha frigote aduta wado president jamme na kuto aduta ala natan dema wo duwoni bota jam mune duta no mani manko le be kerin no bara Gambia da mate de kabirin president jamme a bulo dung aya singo dung aya kungo dung ala nata dema dong ay solution o bondi anata komandiro ke banku dingol bela ko e ko nimma murun kun koto lumbina mani boto be futala nyin nangam leto ate ya dandi dam fanko biatam bita wotola bare alnyanta mune follow calculate la as jale commission B alnyanta mune follow calculate follow janding albesila al kafo president jamme banko na follow tinya ay nyin ne tinya alal fa nyininka kabirin anata ama fentara ranke sokono fine okay ay kodo soto na fa ngoy nyaadile aya soto nyaadile because Gambia be no nyaming kabirate be banko taka na be nyaming bi hanim mi ye bangala ye bam president jamme la ko mum e fangol ka lonne ko a tanun daming anabe daming bi wolte mo jam fa bata nyolal momo ma wo fo do mo kafiro leti jahannama dingo la muyti anata ikay ko banko sey wallan tolte de mala ko hadal man de ma nama la central bank ala talla subhanahu wa ta'ala le bul a kuntunta follow nin tilimo be jane commission do anyanta nyin kuntun wala follow no mala ay kodo soto nyaadi le alu wo follow no maba abe kum mala bak because European Union anin tuwabu du bankol ko ita makoyla wo kan a jawolu dol lota ibe ni nol tulo nyimi kan ka preso lakan ka kujama lakan barate ko ama wol beje ama hakilo lo wol kan ay muneje ay gambele je ay hakilo lo gambele kan ana banku dingol bare bi mune mu bala fa kumoti min ka fo gambiyano lu da kono nin kumo fa mu bala fa kuma balet dunia be tu Gambia dronom bankoti mi yalon ko abulata la former president noma ka je ko foy sa dundi kata kono banku dingo bentede idan tanding be bulaka ngano may ko foy sa je ko ay dun kata kono edon man ninka cebale kuma kilin foy ko jam fa din ko de ateni ba sinne sa fanundi nyin kama ni te fa par kaste jolon ise jolon na kono le wala yatinna santo de podingo asoniata sulol la dina adama dingote sulolo se bulo do mutano nako parak ay do muta bar ning adama dingola nim bulo fataste ko to drong duma la ka kay jatiti woto alla nim podingo be pour ka president jamme dundi kata ko al salah kilo tubake nal benta bul jaro fe lungo min na dron duma be kalal jatiti ko min kana mi ya nyati lin Gambia bar ndebe kontan la andul lafta ko membe kering duma alfintale ya fo Gambiano le before it is too late because minam jama balbe bulo dun kan ke sungo dun e malong mine kana duma e dun ku bale ka nyatili nan duma kananan aka kele coming mbe september min konaten ni sama fonyo moli ama ka kuma nan dula jang wala jiyo kana dula jang abe dula jang dan tan dinne ka kuma kan moy follow sa fa ko bare jiyo le ko kuma de mol se kidi moy bori ka dun ila bun kono wala ila jimbango koto den mobe sinake moy lati mobe se samani moy mobe yaje ko afela futata woto atolu den tangol miliya kalamtal finti aliafo mole nyinebe kering pour beke moy lati tubabo le preso min lal ka alla mori atoli alfon le batan
jandin diplomatic passport ko be na Gambia na la globa kan audio record ngale ko ni wato ko no dalbe mamma moy la banko kam mi yalon ka sembo warabat alna audio amam me bang wo mam me baki fang ngale ko mamma ko kana banko kan chocho bina mamma bina banko kan mi sembo be warla bake amam me na audio do ko nga fale bimbe mo ne kono e ka juma mol me yilla ko be mil nondila ñin diplomatic passport ko kono e bollel nondi kan ando han say dole be dumal de ni wol finteta lu min na mol be daji o fayle kan andu wol bi be tembe da min to mol be bulole ko sikan woli woto badin gambian ko lu nyaayelo tumo sita nga long mimmu to nyati ani nga fanya bondin si soko nga konnante ya bondije nga misilme ya ta ko min cila ya tuntol bulu nyame jongo se wakili yeson to nyala yomal kiyama lungo nin Allah subhanahu wa ta'ala fa man tilingo tamandin da malu tema aljada dungo be ko yalande den ite jondingo mune atinna ite to sonna tilingo tama ite nin nyongol dol tema fayta malla ko lunde bina nyante ite sambalal fayta malla ko lunde bina ni te la lunde bina ko te be willal ni wilta ibe fon jala la dole to ko te memu yomal kiyamati president jamme wilta fangoye anyin ko be kuntun ka dundi banko kan ka banko do ku fafu tata jang gambenol ko ita jola fenna fay ka jo jaw yala nyin ko le ya bata de be pare itol buka kuma fofo ay banko ko dole ta ay ninke ko di juma atole de maro min soto president jamme ma hana kota soto hana kota fanga ma soto bare ninna to wakilo nin do ko wala fannato bi Gambia ay min kejang fatoli wala kejam bang president jamme la kare kile ko no wala ma to la sangi sabade ni mu bala fa bale de bade Gambian ko alko ale fale ngole kede ntebe diamu kan pour ni momo kala moy rege kon nante abondi si soko nanga ko momin fo ifanga ya paso ari hakilo kono yettili ngoni to nyata e ka nyin jane commission ni nyin tiarar sil mil be samba nan ka ci midial to ka wuliya fojena wo be pour que APRC patio ka sten aninka president jamme ka je ko ate boje pour mo kurungol mil wiltanu kunung baba jawra la wato baba jawre dete ayefa president jamme na de ko ngobonde ay tapu ay tenkundi lafta ko wolle lafta ke ko wilindi mili yalon ko ibe jang for history to hari SS buko kono social and environmental study buko kono itoli bije bare hani ka tuku ka melo ne ma ka jam bendan kiso fa ne ma di gambeno le ko mfana mo banko dingol te andum belorim political la fanna karle do ali hinninna ali alla kurtol kara wala de ndiko damel faratal je kara bare han fo bi nyullel ba haraba kam banko na fulo noma because nyimu banko na fulo nomo de nyimanke banko la interest nomo ali kana mun kuma ne fo mi yalon ka bala fa warata wala nyinti ko ha ay mola banko na fulo ta kete na fulo juma le na fulo diala al mo kilim bondi mimbe lola international bodies ka je ko president jamme na fulo ta tele bulu o organisation o mimba jela ko president jamme na fulo ndolle nga sponsor bare bi alla ko mo min bala fa warata a futa ko mol beti wala nyinti ko aka mola banko na fulo ta katinya badi gambian ko lu nyaayelo to mo sita ni aja nga nying audio bondi nka jane commission o nying ngeto lel bendi sama kuma kangol milikanate diala ando ni APRC ngolia moy abal confuse la bar ninga nying kumo diala say ni to le nyim fo ndila kumo ngam fale ali tali pesa bali ya passoir ali akito kuntal fongoye kila alayhi salatu wassalam lafta nyina la nyinon tilingoto nyinon to nyata nyina fana nyanta tula jang fo burey muslimo be nyanta balulaten banku din cendo nyanta balulaten mi lafta bankola banko din cendo anyanta balula tene mi lafsa bankola mil bebe kerim banko ka momo sita idam ma pet ni me calculate no telebulo la fa suta ba ye wili ye arkam fala sale si basoka ye fa ngoni ninka to nya mimbe kerin gambia kono tilingolom bang fo tilimbal yalom kana kon nante ade ni prete fonction de moy sonka kitio tay anyama nga jube banko be nu nyamin anabe nyamin bi nin tolma fo president jamme jarama fo alnyalta sonnel nga bulano man kon ka celendle mune atina alate halako ni yankan kato jin la gambia kan koma ben kan nyame banku dingol fana ko ike support le wala na banku dingol milike support atolle la molbe fa kan bake al tolle ga la mo furel tombol siloka ko mi nga fale no nyame mari man satalla de aya fala ko ontel kan na dunya man satombo ngato bendi bare ni man tolu ko e malla fala ya detendi ya fenke anda wato man si
Allah subhanahu wa ta'ala kon ka katan le nganyoro da te tar kayro kono ngaman sadi Allah min bal tora la al jihadi kuno ngatolle wurita baro kanjobe fola baro hadi dendi ko iba wa fika ko baro dendi ko walla nyamo ko baro nyamo bare bi mil be ka fo walla lota e ka neng alale bal feñola de almantan fongole korosikan bare nte sobita ko yamira halaki mere ngo man tanna kam bang hankay mo fulol mil diata non kunun ko lione sukuro bi wolu tema kana ke ko min nyankumo ni wulo ni sekentole ka ko tide ntolo min kam mira ay dinon kuma gawon mil fota kunun imam fonko kuma kan jamal dita imam fontol ko bare nin ko liyel mata tembi nyente jakali bak woto nin jakal ta nameta nyanta jakalo bondi lam fanko na nga lonko alalon kun fayakun mariyoti atele nyimbe no ni ngo fana calculate nga bondi je se danke de yanin na hakilo kono ngaje ko tonya ala lafta tonya lela anda lafta tonya fasa lela woto badin gambian ko se wakili ka tonya fasa ntede nimbe kitiyo taila ning ala temanka te wolto because dunia la kitiyo kiti ni ate yomal chiama lungo ala ka sikala lenya ko to ke ate ko take mol felta kanyin dulale understand wala atina mol se wakili tonya fola abe kumala baki gambia bare nyo yero nyo bane ngo anin ka nyo yera ha fengera jana adunta jana alkal fon le batande ning alay me safe de o be kelalde banama me safe o fana de kelade bare jallim minna kumo fala sen kumo fale ko nyingunu nguno mimbe kerim banko kam modolu be dumalal nene me yilla ko be tarlaje fereng ni wol findi dal mo minna mobe be baralale bare nyimbe kelante jakaloti baake ka fea banko la na fulo la fay ka diplomatic passport o sika ika di dingola ika di la musolla milibe sirite suwo ko ne mantara banko en do kola badin gambian kolo mili lota ikoy to lebe president jamme noma kan ay banko na fulo tinya kan nyadile imam pare folo to lta ka fintinan ten hey gambia alson to nyala wayi hani ba mal ni ba ma dinni won be ka sika ka don e blokon moli ye nyilin kay man na molu jabi kuma la fo itol man haji soto o man jabir kuma soto ntol la kuma kan to be nyilin ka kam minna mi ya di tol lay kon tol ngata wala noma andun tol ma kabiri wo ka di tol lan tol ma woje ntol terenta be tol le blokon woton tol be tol le nyilin kala hey alinga son tili woni to nyala mole son to nyala misilmo jogon nyanta kala to nya moleti fo molu ma long mimbe nyin ko be ko ma ba munebe kering gambia minne ne man soto dunia ko milko be president jamme no makan bayra e tinyaro lelge wollel famo be tinyaro labi inen ka godi tilingole ni ko alinga tilingole man nim bol ko alinga lawe sa tarat larine alinga la we sa tarat larine alinga son tonya la gambia wala sem bondino alinga wakili tonya la wala sen kanandino banko de sako misilme banko nin tonya bi tata fama soto misilmol da matema ni mu masi bole de ando wate misilmol se yilla ko yankan kato sinano at any time because kunung kul dolbe ke kam bi alentol spare mune atinna spare kila alayhi salatu wassalam le duata na nyin jamana la banwe bare kul dolbe ke kam bi ale jamani dolle halaki miliyalon ko ntolbe minke kam bi wollel grawta wolle minke no lut la molu mune an ale halaki kenin kela futu andun tolla man sakunda yo profle be pare ka loy ko mo kana kutubu bar almamol bebe dere lonnal bebe dere mune ket to nyale gambia lonnal banko lonnal to nyale gambia banku di wol fawol to nyale aldam malutema woto ntolbe min fono la banku di wole wala nyinti ko yamira mantra which hontinna wala nyinti ko yamira mantra mo kilin no mabang kaaje ko ate dun kata kono bare banko keta nyaaw no problem ali son to nyala itebe fala le yidingol tuja wol fana e fay dol tujang dunia man ta folode mbe akri jamano mba la bangol to bare nak ndol la sima ya amantol garanti dunia e bantolu nyala hani
ntol be dingol soto la nga fa nga woltu jawol fana dingol soto fa woltu jawo ko mo alale jelo Allahu alam baren se wakil nga to nyafo wala kum mata wala sen kanandi Gambia wala se Gambia sen yandino wala sen tol be kanandi wala se banko sumayano wala se fitino tankani banko kan badi ngolu kali tentu kali jayi tanje APRC forum molu ngali tentu ngali jayi kontanta la koto bake ka fale ko alhamdulillahi rabbil alamin ka fale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin alha sai ngatenten koto ke bayro nyunu ko bi jani commission ibina min fola babili masa la masa kunda maralo ko do kirib karabol ibina fola ndefana sina dunna fana ndefana ngafo APRC do ko minke sa ngana na education la karola bayro health ngafole parce que health ite bita loptano la ye ticket o $5 wo $5 oni isi check je isi boro soto mi ala ko nita ta pharmacy sometimes 100 naka 100 200 250 isa spend noje bare sa soto government bulu masa kunda free of charge like ko tembe nyami wo boro ni malaria boro ni ko tembe nyami iko soto free pharmacy nita ta 250 soko boru dol mi ala ko like for nyim paracetamol ani syrup dol mi ala ko ani antibiotic wo boru dol panadol bang wol ni tata pharmacy ite kana mean spend asita roughly 500 or for something but neta masa kunda yo soto feel how many people minu kata wo lockdown to ika boro nyin soto na yesena how many people wo woka jelule kosko do kono so jane commission ite wo folade ani boysol minu ka karamo ke education nyin ya karang nosin nyang ye karande woni jorolom how many people and wo kono dorka ila stipend o soto lockdown health la side wo how many billions of dollars I mean cost wote fola de o jenke de karala babil masa ala lebe jola ñunu man tous noy la ndol Gambian kendol youth sol na anina alfa kendol anina bari musu kendol na antiol mi yalan ko wol mantara sinori ndol ngalo ne ñin criminal gangster government ñingnu wol be theater ol lela wol be fimo le play kan doron comedy people ol balal ka alki afude la kira kana le al signi audio ñin jibe al signi video ñin al sa jibe de bar suru kan wala mari si la time ta ya jibe ya repeat ni keta ala nya silangoti ala nya silanati ñin video ñin ni ya repeat sinya kilin sinya fula sinya sabaha wala ibetu bilale yena e APRC muta parce que ba jelale dunya man jare fenn ko do bi ye million kafundi sama pup ye jindi wo bu jangoñi yeta ye bade yandi lokum fula doron i baloni yiti kabro kono je dinko kono je ya yiti yandi tilim mo nin fen baloni commencé ka tay ka soje puf paf ye tay so nafale say iniole ko ni wota tale say niw ni yanka katole be nyola so dunya manyana wo jari la wala de nyin ku jawol tubul dabalo jenolu ani ka mol tumi ku jawol la ka faniyata ka daba ka dimola kan nakare fo ka kuma jawol fo parce que UDP itoli yole muta ani ka mol korte ka mol katuma nga kari nga nyok nga kodindi nyola nko wallahi ko mujahannama do taran silolom de korte momo ka katumo ke fa amari mujahannama taran silolati because sare mo fa ya amari fale wol nyanta ka fa kar korte lal katuma lal katume lal wol nyanta ka fa al ki aful al sin video ni jibe alena sa educational la how many schools minu builta because loptano minu builta kan fi loptano ni mimbe sere kuna loptano ba how many millions ani loptan dolu buyam ani wo loptan dolu farafenye ani jana how many loptan ani how many health centers yemin londi tari wo how many ko dolom ani boro minu ka janje wo dulal belela how many millions wo jane commission wol albu ko wonati de ndesan he criminal gangster molu pour ibe molu rob la nyamin ika masi bole boyna ndron tol ngatara wuri hey tiarasi iko ni how many hundred of billions kerep ye wole ta central bank so ya ta central bank ya dundi minto wote fala mbadum fali amana to youth sol we are so crazy fali amana youth sol Gambia youth sol anina alpha bal fo ali amana molbe dolole min kanne comme atol ka drogol use nyami ka dolo min altemol fake nola fo 19 wote kala ko to ke wo bantale aliha okay afol say in education ngo
education free for girls a start and wala how many girls minu be karangola mi ala ko ila educational free ite fenjola wo mu how many millions aka wala cost a year pa anam andu teacher sol jo ila jobe takan na dorom masakunda be teacher sol jola wote wo jane commission altewol natela de wote kontela babil masa nko la sino APRC nkolu we the APRC let us enjoy ourselves. Yes, nga kontaan nga dalu nga je ko nko ñunu be théâtre mina nko ñu théâtre fa nga softale yetaria afimo ñe bandoro comedy people olom yeta fi ñu film do yele mole nga jibe because these people are actors, film actors, comedies people olom ñindi do they are comedies hani fo wato e na doro reality binalale ibete kanala de say how many amanda wala iko say free education for all. Yeah, boys and girls. How many students live in Gambia? The school will mean be Gambia under government. Me and will be karango ke kan free. How many millions le cost? Millions. Ntafula millions of dollars ide. But how many millions of dollars? Natara kodolom. How many millions of dollars abe min cost la? Pa anam. Wo TRRC ani jane commission wo tenala de. Bare ñi ko di kari le fintita ñi ko di kari wala resignta wala tata gamtel wala tata port wala tata social security so how many millions wala pour fintita wo ko do min finta adunta min to woto aspenta min to tax pay karab tax pay akoro millions of wo millions adunta min to so ñi education free ñing min yalon ko wol be karangola say minu be college mi yalon ko wolbe karanke kan kole pour ñu qualify teacher ñi PTC ani HTC minu be ani islamic la karola ani english la karola minu be karango ke kan di imandan ka karam firi fongo bar e ka stipend no fongo soto mi yalon ko al mo flasi denno ale bu ngota bir kam na la mi yalon ko e jam fata e bodula jam fatale so wo fana how many student ol minu be wo college ning anin kilingo akawo stipend min soto anala karango ñi min yalon ko firilo wo be cost la fana how many billions kodo kono wo jane commission atol criminal gangster government terrorist people ol fali amiral be gambia terrola ayal wati wallahi yawmun bi yawmin baytulay mbari ni nga kamin fode bayt yawmun bi yawmin lungo lebe lungo josel lungo one or the other fine day abebe koyla criminal people gangster government iman sympathy sort of for Gambianole iman hina Gambianole but their own selfish interest aliha dukare mul batata al bulu al fele ali Gambia malundile ali Gambia disgrace le to the whole world. Gambia now is nothing in Africa. Europe we kanafo why jumale yakos ni so-called government, so-called coalition government, UDP under UDP's watch. UDP lebe marare nyi masa kundala de alta alfam findi nolaji al hekatu nyi kumola de maybe dolo fa ba aliha ninga nyi muta bare nyi dinga mira nyale mata nyama made aliha mantara to nyoro mbe to nyale fokan this is the fact wolem the reality. UDP alfele alaya so ali mararo kede saying just alaya itandi Gambiano le ko UDP tembanko mara nola imanke mara laleti bare tor mu dumor laleti tinyar laleti anin fana ka mol dundi nyola ka jutunia di mol belela ka mol fay nyola ni mol be nyo kurpeñ la itol be ko bagasol la hundi la doron ha ni aje say fatandiro ketale fo mol be tenkunda ye ta dula do mamandina wol fana ye wuli ko to ke nyo junku kurpeñol la fana ye fana ye rabaraba fana. So this is the Rabaraba government. We all know. So-called coalition. Albemu kilingoleti criminal gangster government. Failure people. Yeah. So wo student ol ite wo le karango ke free of charge anu fana eka stipend o soto sa bi college al fele kabra atol nata atolum di Gambian kendolti atolum di hard Gambian olti di reality naka malunya di royal Gambian olti atol government ko atol ali al fanke atolum royal government e Gambian olti sai atol al natale ale Gambia murundi back to zero anin Gambia ka worsendi now Gambia no security no nothing sai fongo wo college nying itebe joro kera for 8,000 now 14,000 for nyadi 1,000 daminto itebe karana firi ando ikejo kotoke bare sa ite fongole be jola kotoke so jane commission wo kodo min ka spend num studeno ye karan firi
education ni ya opportunity yele Gambian ya ke free of charge ye ilota ka accessin ke pour karango nying momo ni lafta karango la ibe access soto la ye karango ke free of charge so wo million ol millota je fali amara free of charge free lomba fo minu be karandero ke la wol man nit ko do la ba ike jole ani article minu kan nit do karango la dola la wo bagasol kodo lom kodo le ka dun ka wo bagaso sotondi wo how many millions of kodo wo buka fode atul be jalosi minna albe ngani ya jawo minna al kungo kan bara alte Gambia nene nola alite Gambia youth sol nene nola Gambian youth sol je how many student Gambian o mialonko ye scholarship soto through government ya jeme bulu mialonko ake sponsor free ye university karang imo jelu bi mialonko bi wol master sol lebe bulu ya jeme le sponsor so jane commission je o kay wo million ol min spenta je wote fola de hani dol belo la jana ha karafa bojan le nta ki ngata nga sai ayenki ngata nga ko withdraw bank karafa bojan nta da ports nga withdraw karafa bojan le mbula ako president le yaki ha order from the president office of the president ha ports social security ha gamtel nawek kirib karab a belebe fokane ha jane commission de san criminal gangster mol mangara imam betia alaman tankala government mi yalan ko criminal government olom gangster government olom terror government olom ya alaman tankala wo masakunda sifala aliha katu Gambia nko ali nyi video nyi al sa download kende kal kajibi al ya repeat tumando itebe silan nale kaji ko nko mbatu ngam fanta daba mbatu ngatubi mbatu ngam fam betiande parce que dunia man nafa soto nyin dunia hani amanjariñe re ngada ngam fan kasara pour lakira la mbang takela bang ha mutun tenga tubi alu tubi alena pati mi yalan ko wolbe lorin to nyaale la wolem APRC ali ya jele ye min kede ngato nya fonye nte on te la hala hanta nola de kam fan sulu saji mayandi non te mu APRC lati parce que APRC le nata ay facilitate ke pour Gambian le youth solier encore how many people min dunta karangola ciuba dawindo wolmu kuntol fama nyol mi yalan ko ntol nyongol lo mi yalan kuntol fama wol mantara do ko la wol manke ministre si manke fenti na manke seno kapinta ya ha wodoro dol mu fitayal ha wodoronde bi wol dingol tata i 40 Europe bi mol ke commande doctors miya ko ibama nyol ye nakol les muta ke dingol la karamungo jo ka loncho di dingol la ikata dingol kata dingol kat nana le wafi ikaloncho di la wo wato la wol alhamdulillah babil mansanata e bondi wo be la 40 bi fo ikata doctor sol wol nata ke jongolti ka fisira walle yake faala yamna wol bal wati la babil mansa tous te kelala ni ala sonta never and ever aliha mbe jumole kono bi de ala ngani ya kendo ala fana bajola wala ala be tandiro kela ko ala manke hana madingoti ala mu ala leti aka nyinya doron ne jo hal jaza al ihsan illa al ihsan walam de ha jo kendo bara kendo kendo yale ka jo ne kende yake kende yale ka jo masatala ko mata afali na muk never hada madingole ka jenke bar masatala man jenko long monam jenkoti masatala jalla wa ala الله أكبر هو الكريم مالك كل شيء مالك الملك توتي ملكه من تشاء أتلم نقول عليها بعدين Gambia نولي ساي wo ti jane commission wolte wo fola billion minu spenta karango la bundani fente fola jede ha billion dangam le finti da bo wodunta dami hanide tractor li tata minu busi molbul wote fola de fo tractor nying tractor killing of wo kasan how many millions fali amela tractor kasan 100,000 hani wo be kala tractor timi ala ko mi ya san 100,000 wo bita kuntu la ka ke feraiti de bare tractor min be correct ring abe kutayaring abe kent diaring ha pour ka dundi senola ha tractor killing o ali nyini ka how many millions kasan wala how many tractor ay min janjandi Gambia kono pour senoyeke ñing criminal government nga Minnesota terrorist so called Adama administration tata yo
under UDP advice watch itata ni sokol coalition itata ni sokol PPP government minister Oje Jallow wo itata ye ni seno lalu la tractor ke busi bulu kata ka wafi tero people lo ani hanroba alamantankala hanroba government hanrobas government alamantankala la dunia kono ndolde gambe nga wolle soto de imam bala fa wulul na alfa le minu be wulo kono na mero le na sisaru minu be wulo kono mi yalan ko itol fana be fanne buna fanna ni wo tractol pour ka seno ke ko si fisi a demanding itata ye hanrob ye ko be busi bulu kata ka wafi ka market criminal gangster government hay ye gambia terror fay pareta terroriste lom de yes wala na sajibe aljibe criminal dun tan ak nyami because criminal lom criminal le ka tere ni criminal iko ni lunta onata sate kono ajiata ye e kana nyini ka ite munu mi la daji koti na alfa do ay wala fonyade ako e kana nyini ka munu mi la daji koti de ako abula doron aysi tile kilen kile fulak tile saba afaye ko ni ya jamantara fina afaye ko kare isi finti no isi ya ndo mondi doron yalo ni si ta jam fana ite mu lunta ngol isi finti no ya yeta do mondi doron yena na kana jam fa bakere kan ta filije ako yo fay doron ya bula dun sate kono bare atol la sate lo ale ñolone dindingol min keta dindin kendo ta ale yalon dindingol mi yalon ko suñar sungolom atole ale ñolone ñama sabalalu ale yo ñolone yo dolo minale ale ñolone yo denkilal misilal ale yo lone digatiol ale yo lone sayin criminal gangstal han roba sol fana ale ñolone so wolun tango ñing na dunta sate kono dindin kendol min be o sate kono fana ale ñolone ni luntango soto adunta sate kono tilifling atata a setanan tilifla atata a setanan tili sabanyo atata a meta je baka amurtanan amamme ako yeye moje wo finte tanan anate binala ikata teriti doro iko wo mo nyin ite ye minje amari mu minti alla sate kono alon ko ite fana ila luntango nyi mimbe te bulu ha wolem afana la daji koti hani ma nyinika say natara ay nyin teri nyi mimutanan anaka na ila sokono natara sungolom sun konkon dingolom alon ko he ndefana na luntango yarfa sungolom ko bitu o kay eskiso nyina bulude ay finti la kota kono kana nyinika parce que momo iteka teri ni momina alla daji ko le kake kilindron al si teri yanole parce que alquran le ayole fode kullu hizbin bima ladayhim farihun kullu hizbin bima ladayhim farihun groupe e katara happy e katara contanin ring e katara nyomoyring e katara nyomoyola fenna mi yalon ko itol bemu ku kilin ke lalleti bemu daji ka kilin e katara contaniri wala nyobor lal nieje ikafta dami ikatara kafkacha ke kan nyobori ngola kola ika kontan hey karin ko kabirin nga komba signing kari kabirin nata be fam bokolo jana bare kabirin iko feb nga mutay samira dindi melo nga topoto nga monyo fo santo nga timpa hay isidol fana je donal fana za he kari way lu ngolo jana he lu ngo jana nga banko mamandi nga don sifa keje isidol fana moy mi yalla ko kata dam flower he boy bare kunu na majo dia tala de hay kari wo fo to yamro witolu hay nge muta trinot isaje kurun groupe itol fana imuminti ikatara kachaka walla sungol wol fana he boy kunu je kuta nyaade boy kunu dun tan jana boy nga sisel taraje nge be kura ime muta hay boy ime muta tata do raba ten keta ten tata nge market fat nata si boy nganna site muta ngata jonki nganna joyno muta wol fana mimmu ila daji ko ti taraka chari ka nganya wala kullu hizbin bima ladayhim farihun ala ya fotene woto ila luntango ni yaji ani criminal gangster Allah sate ko do bomi ko nyama sabala dolo minna andu alkamuta sunyaro la ila luntango fana fa ila bagaso panko he kari
nte sa luntangole kana ngeji andi bungo mina na ngafunyo amari kanale bito ka alhamdulillah si dula jibe dal ni wonte kay to kay jaw ka imun dingolete wala imun terilete excuse nyina bulu ya bayila korda kono mo jawlo bare riyaje adunta sate kono anni mo kendo yena ha alon ko to ila luntango mo kendolete ha bara adunta sate kono ha ani moye kafunyoje ha ya pass pikadeli be nyo pass kan pikadeli ha alon ko na luntango masibolo woto amanjari nyini karola woto mbadi gambianol this government on ngalon ne ila daji ko minti ikana min fotiara siko nganyina ila ifele ye gambia tinya say alaji be nyi passeport ko marketing lomde ya market le ngo alna passeport fele ngo ya ante laftale hajelu ngamera ite jelle be bulu okay 300 to di no hey ite mantara ko ale sono kono di ntolle nga kelo nyinke parce que walem de no sa talanya okay ake 250 no yalo ite manke yudi pindi imanke yudi pin katiko so nte ba di la murisin ko do bondi nang no ateke la jang no walem de business solom de amari fana asi okay 250 okay mba bondi la amari ya bondi ayasa mo min hanyita ay 250 bondi wala 300 ka passeport o sang woto amari ay mune expect je amari la hamo ay mune expect je natara ate fen soto la mimbe si ala ning 1 million of asi 250 bondi pour passeport diplôme de passeport bare nyimbe UDP ani nyi sokol coalition man sakunda raba gangster government imawjere itoli yeminje wala business odo kodo edundoron so mantoro mimbeje tinyaro mimbeje virus o mimbina gambia tinyala itol dataje that's why nyi man sakunda alama ale dandingin silolla ye finti APRC na sembola gambia no si kairo soto sina gambia develop gambia bunjangol silo gambia sila kendol si lafa education no nying small si sa soto free of charge university ni asita highest up to the high level nko health sector ani agriculture abe murunang mu gambia no le kairo soto alama APRC murunang back to sembola ndembolo fola de nte sulu saji mayante te wono la de APRC la kole bat nan te beddi amula babili masa alama ala ya murundi atareta nyawnya bimbe jumalu ngole kono alama ala ya murundi na atareta nyawnya masatala la sembo kono masatala la dunyo kono masatala la demaro kono alama ala ya murundi na back to Gambia ala muro kanana Gambia fango kanyan telefon da criminal gangsta so wolbe borla le folo ani criminalol minu botana Senegal dun tanan Gambia dula ko tengol ka dun Gambia sai ka mol rapino ka mol rob ni balanta ye so murola ni balanta ye nko Allahu akbar ka boy mu musol kono ke jene Allahu akbar Gambia nyimbe jumañol le sababu taala nyin criminal government because itol mu criminalol leti sungolom muna wol sungo si abadin sungo bali no la bang ite be suñaro kela nte fana be suñaro kela foy ba kela ba fola ni ikana sungoke ikana suñaro ke ite mu sungoleti nte mu sungoleti ifana mu sungoleti mbadi ngol terol teni ni terile katade momo ani minu yalon ko anna mari mu daji ka klingoleti wolle ka tama wolle ka ta wolle kana wolle ka boy wolle ka wuli because daji ka klingolom ikanyo understand no lale woto ni video ni alsa download kende ka alkala moy aliyala moy domondi hanni sura kango man fenkela a repeat jandi sinya saba ibe ku jamale moy laje ibe ku jamale jele ibe action jamale jele and wumu kun dingoleti misalo lom doro way fembe jahannama nsi hakilo to de dal min ka diamu fen isi fenta ka dundi imariñol dala wolbe mari dal bele son na ka tinya Allahu akbar albalo na le faniya tu dabar tumiro amana fasoto al fele al bi APRC diamula ñolu ke kal fay ñola faniya dabar kumollo fo baytula fo murjiba kulu fo prof baji fo Omar Touré fo landing fo aliha fo Mohamed Maro fo anin dol dukare ngasila alala nga tonya fo ñoye dron nkana ñonen nkana ño kajafi bare mi mu toñati ngawo fo nsi sila alala dunia manjari fenna pour ibe lola ibe faniya dabar la ka di mola nsi hakilo tu amanna fasoto de mbadi muslimol amanna fasoto woto wo kamma benna kacañi dandila jang fo wati koten ñi rabaraba masakunda criminal gangstal alama alaye bondi ñi dulala ye fel tambe do ñol